Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitya kapikiran nami na mungkin boy mangurupi manang pamurahok kita di pangaradiota di turpuk naing si patol hasota marhite jamita di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Dang masuk do hita tu partangyangan alani di videoon naing patol hason nai matu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita taringot tu jamita di parmingguon. Jamita di hari Minggu ima di hari Minggu tanggal 25 Januari 2026. Siala turpukta ima sian Hagai bindu 2 ayat sada sahak ro di ayat sia. Hagai bindu 2 ayat sada sahak ro di ayat sia tanggal 25 Januari 2026 songonom maidok disi hujahama dihita. Pa 20 sada arihon di bulan si pahapitu Roma hatani Jahoba marhite sian panurirang si Hagai songonon. Uadok matu si Zerubabel anak ni si Seltiel pangarajai sian Juda dohot tu si tua ni malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Ise dope sian hamu na mangulu akka nasanga marnida joroon di hamuliaon na parjoloi hape aha di dahamu disi anggon waing. Ndahira naswada do dietong rohamuna martimbakon parjoloi. Ope ale Zerubabel pirma todim ninna Jahoba. Pirma dohot tondim ale situa ni malim Joshua anak ni si Josadak. Pirma dohot tondim sandok bangso ni tanoi ninna Jahoba. Jala dati hamu mangula ay audo dongamuna ninna Jahoba Sebaut. Imahata na hupadat toni tuhamu di haruruar muna sian Misir nang tondikku marsihohot do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar. Ay songonon do hata ni Jahoba Sebaut. Sautik nari nama ulahakku makuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat. Huturakku ma dohot salhut akka bangso parbegu. Jadi Roma hasudungan ni rohani salhut akka bangso parbegu. Jala gohakku ma joroon ha muliaon ninna Jahoba Sebaut. Ahudo na puna perak jala au na puna sere ninna Jahoba Sebaut. Jadi gumodang maha muliaon ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jahoba Sebaut. Jala dihajong-jongan non lehonok kudo hadameon ninna Jahoba Sebaut. Olat ni ima sahatna. Amanginang di pikiran nami dung takas hujahami turpuhon na parjolo ingotota do jala nunga takas taida diganup peristiwa na marpardomuan tu sada bencana manang kehancuran manang pembuangan manang sada hamaolon na terjadi peristiwa taingot do jala taida selalu proses pemulihan do naumaul. Apalagi misalnya akka bencana hagoran, manang bencana alam, banjir, ladoh na asing, selalu kita lihat bahwa pemulihan adalah pekerjaan yang paling sulit. Memulihkan paulakko muse alani kondisi naung sega. Jadi on membutuhkan periode panjang, membutuhkan usaha yang terus-menerus dan semangat. Adong do didatangkan misalnya akka psikolog, akka motivator untuk membangun kembali patureho muse. Jadi umaul dui rupani. Ulaun na maul dui patureho muse, pauliuliho muse memulihkan, mengembalikan walau tidak persis seperti semula alai patureho muse rupani akka naungsiga. Jadi itu bukan pekerjaan mudah. Maul dui. Jala takas do taida maul ni ulau ni marhite
panurirang Hagai songoni nang Esra rupani taingot jala taida tajaha dang murah nasida muse memulihkan semangat tarlemobi paulihon muse bagas joro naung malengsei rupani naung siga di tiki dung mulak nasida bangsoi sian habuangan marhite surat ni nadidok nadison rupani pa 20 sadarihon di bulan sipahapitu Roma hatani Jahoba marhite sian paruirang si Hagai songonon ima bulan manang partikian manang naari dung ro surat ni Raja Kores taringot tu hamumulak ni bangsoi dung dipalua nasida sian perhatobanan Babel. Jadi dang murah mengembalikan, merestorasi, membuat kembali suasana yang penuh sukacita manang lasni roha andorakso habuangani. Jadi ima tugasnya si Hagai jala marhite turbuktau taida mai marhite bagas joro na pinajongjong muse nak pedang murah proses na gajangdo proses na liling duro pani sa bangkit muse semangat ni nasida memulihkan kembali hati mereka yang sudah pernah remuk, dalam arti yang sudah merasa terkucilkan, yang merasa terbuang. Ini tidak mudah, tetapi itu dikerjakan para hamba Tuhan. Terlumubi contoh merupani diterbuk tahun si Hagai. Asa mulak muse rohani nasida marningot dengan bahasa ni Jahoba, jala asa mulak muse diingot nasida natuk do debata para dehon saluhut dingolu ni nasida. Namar gogo do debata paulihon paturehon pardalanan ningolu nasida songon kondisi na nialaman nasida andorak soha buangan, bahkan terkhusus mengenai bagas joro didok ibana doison di ayat sia gabi gumudang ma hamuliaun ni joro na parpudion. Jadi karena apa yang sudah rusak pada masa sebelum pembuangan itu tidak akan bisa kembali seperti itu. Tangbui patureon songoni muse. Apalagi terlumubi bagas joro na pinajongjong ni Raja Salomo. Tangadong nabui pajong joko songoni ulina, songoni bagakna. Ai Raja Salomo luar biasa. Ale bahasa idok diturpuk tahun rupani gabi usanga pon na marlapatan ima taringot tu kehadiran Allah. Debata na jongjong, debata na terlibat langsung, debata na ro marhitet tondina marelehun gugu tu nasida ma paulakon tol ditubaran tadok rupanya sa mulak musai rohani nasida debata sendiri hadir. Dan nama dok rupani Tuhan tidak hadir dalam bait suci yang dibangun Salomo, tidak, pasti hadir. Tetapi dalam periode kedua ini, pembangunan kedua ini, dalam setiap proses Tuhan menolong. Debata hadir. Ini dok rupani di ayat 4. Jala dadatihamu mangula ai audo dongamuna ninna Jahoba Sebaot. Imahata nahu padat toni tuhamu di haruruar munasian Mesir nang tondiku marsihohot do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar membangun kembali. Jadi Tuhan hadir dohot debata rak dohot nasida. Tuhan sendiri memulihkan. Jala buasa umbal gamuse jala sumangap bagas joro na padua honon dang secara gedung, dang secara fisik. Nakpe berikutnya muse dipadenggan Herodes Agung do bagas joro on gabe uli alai anggo secara fisik tidak menandingi bangunan bait suci yang dibangun oleh Raja Salomo. Tetapi dalam bait suci yang kedua ini, tahap kedua ini atau pembangunan kedua ini, adong sakap ni debatana yang baru. Naumbalga do pe muse ima taringot tu haluau ni saluhut bangso. Jala bagas joro na padua honon bongot do Yesus Kristus tu si rupani ido ben marsangapi ido benda gawe umulia manang usangapi sian na perjulu. Ale diturbuk tahun
secara khusus berengot tama rencana besar Allah di balik pembangunan bait suci tahap kedua itu, yaitu keselamatan bagi seluruh bangsa. Disima habel gaun narupani. Haluaun saluhut bangso marhite Yesus Kristus nong tapes tahun. Disima habel gaun ni bagas joroi. Disima hasa ngaponna. Jadak secara fisik, dak secara gedung rupani dibandingkan dengan rumah Allah ataupun bait suci di zaman Salomo. Kalau kehadiran Tuhan dalam setiap proses membangun kembali. Kehadiran Tuhan membangkitkan kembali, menyegarkan kembali, memberi harapan baru. Itu adalah satu hal yang luar biasa. Jadi gumodangamma hamuliau ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jehovah Sebaot jala dihajong-jongak ngon lehonok kudo hadameon ninna Jehovah Sebaot. Hadameon ro raja Hadameon. Sebagai sejoro dapat dua huni ima Yesus Kristus jala Hadameoni di patolhas tu saluhut bangso. Jadi ahama poin na neng buanot tadi jamita. Na perculu nang ingotot tama rap do debata do tita paulihon perdalanan ningoluta. Perlu kita ingat Tuhan selalu hadir dalam segala hal yang kita jalani untuk memulihkan, untuk memberikan harapan baru, untuk membangun kembali, untuk melihat masa depan yang indah. Tidak pernah dibiarkannya kita berjalan sendiri. Ia selalu hadir, turut bekerja mendatangkan kebaikan. Imana parjolo, dohot de debata, mangula rap dohot tita di nasa perdalanan ningoluta. Laho paturehon, laho majaga, laho mangalehon aka lomo ni rohana di ngolutta. Napa duahon bagas joro ni debata dakolan nilai yotta secara fisik kemewahan kemegahan alai idaut tama bagas joro ni debata ima ganupna porsea namar pakirimon tuibana jala bagas joro ni debata ima ganupna porsea nagabe inganan hatutubu hasosorang ni Tuhan Yesus Kristus. Bagas joro ni debata ima ganup na porsea namian di bagasan ibana hadameon ni roha. Na mangihut bagas joro ni debata ima kana porsea nagabe pasu-pasu tu torop bangso. Jadi hita bagas joro ni debata. Adong do bagas joro ni debata gereja seperti perkataan Martin Luther, gereja bukanlah gedungnya, bukan hanya gedungnya, tapi lihat di dalamnya gereja juga adalah orangnya. Jadi marhite hita marsangap debata, gabi pasu-pasu hita, gabi inganan ni hadameon, jala inganan hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasak kita. Bisa kita pahami juga sebagai gereja secara fisik yang tidak perlu mewah, tetapi ada sukacita di dalamnya. Daripada satu gereja yang sangat mewah secara fisik tetapi tidak ada kedamaian. Hadameon di joro ni debata ido narumikot. Ido mbain marsangap jala marmulia joro ni debata. Molo mian di bagasan hadameon. Jadi molo tarajumi do hita bagas joro ni debata. Mian ma di hita hadameon ni roha. Jala sorang ma Kristus di joro ni debata. Ima di ngolutta, di dirita, di pabahinata, di ngolu si ganopari.